seda meie tänast peod. Ja seda siis meenutades Paide Kultuurikeskuse ajalugu. Valminud on raamat Paide Kultuurikeskuse lugu. Mul on südamest hea meel, et härra Enso on võtnud eest vedada selle tegemise, et selle raamatu on kokku pannud. Et tegelikult hakkame algusest peale, et Enn on väga, väga auväärne sellise raamatu koostaja ja ma ütleks, et Paide linnal on olnud see suur au, et Enn tuli selle ideega, pöördus juba suvel meie poole, et võiks juubeli puhul panna kokku sellise raamatu. See raamat sai koostatud sellepärast, et see oleks on minu ja tollaaegse tellijate poolt tänu kõigile Järvamaa inimestele, kes aitasid selle ilusa maja saamisele kaas. Nii et see raamat on tänu kõigile neile Järvamaa inimestele, kes selle tegid. Aitäh! Ja kõige väärtuslikum eksemplaar läheb siis härra Enn Sokule. Paide linn teeb teile kingituse ja sellest toredast loost on teil kõigil võimalus osa saada.